Bon bini na devocional, mi nomber ta Maritza Veuling. Laga nos ban tende i alaba Dios huntu. Mi ta tse ku e siguiente versíkulonan. Mateo 4, versíkulo 8 te 11. Tambe Diabel a bai ku Hesus riba un seru masha haltu mes kaminda el a mustr'é tur e reinonan di mundu den tur nan grandesa. El a bisa Hesus, Si bo kai na rudia adorá mi, bo ta haña tur e kosnan aki serka mi. Hesus a kontest'é, Kita for di mi bista, Satanas, pasobra Skritura ta bisa, Señor bo Dios so bo mester ador'é, i e mester i e so bo mester sirbi. E ora ei Diabel a bai lag'é, i angelnan a bin sirbié. Mateo 4, versíkulo 8 te 11. Aleluya, Tata Santu, danki. Mi ta bin den bo presensia, o Dios, den nòmber di Kristu Hesus. I mi ta yama bo danki pa bo protekshon riba nos. O Señor, mi ta pidi bo, warda nos di malu. No laga nos kai den tentashon, ma libra nos di malu. Pasobra ta di bo e reino ta, tur poder i gloria den tur eternidat. Abo so nos mester sirbi, abo so nos mester adorá, Señor. Pasobra abo so a krea tur kos. Abo ta Todopoderoso. Abo a demostrá amor pa nos tempu nos ta ta pekador ainda. Danki, Tata. Danki, nos Tata ku ta na shelu. Nos ta alabá bo. Nos ta glorifiká bo. Nos ta buig pa bo. Nos ta ensalsá bo. Bo nòmber ta riba tur otro nòmber. Abo so nos mester adorá, o Dios. Abo so no mester sirbi. O Dios Tata, danki pa ánimo i kurashi pa sirbi e Dios di diosnan. Danki, Tata. Danki. Mi ta pidi bo, Dios, bendishoná nos. Bendishoná nos di bèrdat. Bendishoná nos ku karakter bon. Hendenan honesto ku no ta goloso pa plaka ni pa nada. O sí, Señor, laga nos focus keda riba abo, riba abo, o Cristo Hesus, ku a duna su bida Pa nos tin bida na abundansia. O Dios, mi ta pidi bo bendishoná nos. Bendishoná nos di bèrdat. Mi ta pidi den nòmber di Kristu Hesus. Den nòmber di Kristu Hesus mi ta pidi. Amèn. Danki pa skucha i sinti bo liber pa kompartié ku un famia di bo, un amigu, un amistat. Danki!